Күндү оҕолор, бастыҥтан бастыҥ оҕолор, күндү төрөппүттэр, убаастабыллаах учууталлар, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Ис сүрэхпиттэн бу биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит бу үөрэх сылын 11 сыл быһа үөрэнэн Ситиһиилээхтик бүтэрбиттэринэн Нам улууһун дьаһалтатын, улуус депутаттарын сүөһүттэрин ааттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. 11 сыл быһа үөрэнэн, кырдьыктыы билии ыллыбыт диэн дакаастаан, биһиги инники Саха норуотун Нам улууһун инники ыччаттара буолабыт диэн бэйэҕитин көрдөрөн, бу сылларга араас конкурстарга, фестивалларга, атын да тэрээһиннэргэ активнайдык уонна ситиһиилээхтик кыттан сылдьыбытынан биһиги эһигинэн киэн туттабыт уонна астынабыт. Мин оҕолорго биири этиэм этэ. Эһи куруутун олоххут тухары ханна да ыһырыктаргыт өйдүү сылдьыҥ. Эһиги Максим Кирович Аммосов, Илья Гурьевич Винокуров курдук саха норуота барыта киэн туттар дьоннорун дойдуларыттан сылдьаргытын, ханна да сырыттаргыт умнумаҥ диэн. Кинилэр курдук инники күөҥҥэ активнай позициялаах буола сылдьыҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Төрөппүттэр биллэн турар бүгүн үөрүүлэрэ улахан. Барыгытыгар төрөппүттэргэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны, Оҕолоргут инникитин даҕаны эһигини курутун үөрдэ, көтүтэ, үчүгэйтэн үчүгэй сонуннары аҕала сырыттыннар. Школаларга, учууталларга, биллэн турар, бу маннык түгэн бу 11 сылы быһа үөрэппит оҕоҥ үчүгэйдик үөрэнэн улахан ситиһиини ситиспитин да үрдүнэн сүрэхтэн быһа тардан ыллааһын буолар. Бу 11 сыл быһа сыра биэрэн бу оҕолору кытта бииргэ үлэлээн-хамнаан кэлэн төрөппүт оҕо курдук көрөн-истэн, бүөбэйдээн кэлбит оҕом хассын уже барар. Олох киэҥ аартыгар тахсар. Кылаастабыллаах учууталлар ис сүрэхпиттэн маннык улахан ситиһиилэринэн эҕэрдэлиибин уонна маннык үчүгэйтэн үчүгэй ыччаттар эһиги илиигититтэн иитиллэн таххан истиннэр диэн баҕа санаабын этэбин. Биһи бүгүн эҕэрдэлиибит Юрий Марков 100 баал ылла. Бу эмиэ улахан ситиһии. Курутун инникитин оҕолор бары 100 баалга үлэлээн-хамнаан үөрэниҥ, Баҕаран талан ылар үөрэххитигэр ситиһиилээхтик киириҥ уонна эппитим курдук дойдугутугар туһалаах активнай позициялаах дьон буола улаатыҥ диэн. Эҕэрдэ буоллун барыгытыгар!